reel mang hanya sela jawab ke thane kaki reel bahai ke khanya nang bang no phono gurila khamana ni kok de sawi tong tai kung ni phano mani mano omo hai ke de phono gui tong kunu chabui ban liya den mo kaki bo tong rang yana o chere rok bai baksa chere rano li hamya ke khai biu na hai phano omo hai ke kaham khai phano Dil nahar ni mano amo hai ke phonuk di himalay biang atero ko je phonuk tong chu thut oi bathakari video skip ta khajik jotono chengdro bo mo haino footpath ni hokeno chengu kako mano nu khona bile 2019 rogo busuk nokla rogo noksa rogo khetoni alsa ko rogo mosai struggle ma khaikel bo bisara tabuk si bini asol jaga soguyu follower bangri sinani o jagani kogya onek mehnat nango hai deba norole tamuhin phia ba kako mani mosamungle belekeno na theujago siangle jesa step na phono klaisa haike khlaisi bobo norole bahayang ja comment khai sanan tabukdi jeng jotono chini live bo zero ni simi chengna hinke belekeno struggle ma khlayu wan sugui ni dinoro phia bang thine kumune struggle ni kongno sanani thangya Facebook o je reels namboi viral ungnani bagai struggle khalai tongnai omorong ni kongno sanani thango hinke noro wan sugui ni de especially omoti prasa Chapri star rokni okse ang sawi tongo hnai hinke tinini o video sing nailenai kokbrok industry ni haparo tamu solitong tabuk ni hinke digital ni dunia social media ni jora reel ni dunia je bisir viral angjak Ut Patang kam khlai phunuk manai bono viral bongo tei bono kobangma lukorok sinoi thango tiprani actor actress phano ongthung jesa jagani phano ongthung social media o rule khaina hinke ba rule mana hinke social media follower busuk tong naijago kubuni state dogo omone criteria busuk angui tong omole saimanya phia ba tipra o kokbrok industry hinke 15k 20k follower angjak hinke no nung join khaimano kaisa kaini tongo aroni bisingo option short film hayakeba kokbrok album all album na jotone selai industry kotor ni sinijak khugo tabuk sak jora tui aro sogoi kai dasakang subojit pinaki monorama songbai kamma khainai tekisa high level o khobja kata haike orchestra rogo phanosi ma mosanai haita hinke nungbo famous na musungkhai tabuk ni simeno reel sanamna chorosi khaisi de nini mang o industry o thangna hinke nungbai agi school college tongpru rogo kok sai rokno jeles khanya musungkhai choro singsi dik album kaisa ma khaikeno borno nukhaino nung sal khathang kathangno athukri lekhai manana borno nukhai angje nugui phaimani hinke to 10k roka ka hinke nisi kaham ke reply riya kok sai rok se ngui thango tar mane okat kri hinga ke kok sai mani kokta borok hai Facebook o video salam nai be khai borok kok sai rok ngui thango hinke omorong no nai khang ke borok Facebook o 10k kama baisam mo haya se kok sai reply rok riya call khaija kang ke call isi khai amo hai ngui thana hinga ke nungle album se khaisina hinga ke da se kang songbai si album khaisina hinga ke nung ba borok no town ro no khang ke bazar ro no khang ke nung borok no nugui ning je jolima borok no nugui nung noka sakana thukri lekhai ke abo lekha naisha famous ngani bagi asakeno koborong laijak tabu tipra hastini briro iko srishti devnano nasing naina ba adino 14 tarik February o sriya gusal famane dino boijotone sriya gusal no nanya hne wasipa nugi hne nanya thangbai kya bo ajago buni kani kasaro ajago chen khulogai batam khulogai bo ajaga nu dance khanyani tamo dorkar bo asak chen khulogai batam khulogai mosai tongbosi bini logi tongna bini dolog no phanasi bono nasigi tongmane nugia ge botamone bagi ajago amo haike excited nge mosai tongmani klai khana bo sriya gusal family belai khana tongthokjamon bagi amo haike mosai tongmani klai khana bo haiya kaisa Ut Patang khaika hanga kaise viral nani bagi asakaino mane chokngkha asakaino kobor chalai kha tabu amo hai khaipono viral nani nayu tamne bagi abo kamana ni bagi social media o rule mana ni bagi nayoki hini hundang na bagi kaisa album ko pokjang na bagi nang bai khlainai amo hai roktai ko srishti devnath sar name se devnath thepajak phono haipono bo tipra sar ni thei bike no keringjak bini amat bo tipra sano bo tori logi family je bini dolong no bini Instagram logo nai khanga ke joto tipra sarok bai mangno nuk nai ning hingke tangai kini tipra sarok bai godali tongnai rok hingka ke tipra sa bri rok hingka ke taun je tongnai hingka ke taun bagai asuk jatira port khai angbai kha no tangma kalai kha no o je o biro motom sujangnai lipki slainai ombo chin tipra sano hin khanau haipono sabu bong tong tabu phono identify khaime ko
ko kotam jago phanang nuye ko phiaba norok nugui mano a jaga o buma khanga ke chini tiprasa bukung barani no obburini hingkai temasa sala lepki sine hingga ke bo wansa jani live jani isa omon bade ang tamle saimane ba phiaba je sakam phano khayei tori thangdi logui thangdi sinimung rudi sinimung manai thangdi obona ang konung jagya amo se chini tiprasa pholo manai phem sem man bai khai las ho khai buni bo song bai kaijak thango akon tiprani jotoni sai artist kotor hinjak nai bai soro bisi phorongui klangi thangka hanke ba tabu khai tamo biba tamo ira jebet kisa famous kheno se omo hai mang amo ba tamo next generation no phorongui klangma da klai omoni bagui no tiprasa rok tebo klangna nangsiu agi raja rok bo level 9 nai kaijago buni bo songni raja ni bosajak kumarengna nangtifu bini bosa bo omo hanyong nai hinke omo haike no dna miliang rok tiprasa rok ni bagui wansuk jagya ser jagya wngkhata tabuk surobi elizabeth biba kwthang tongsak romdi bini bosa joratui tiprasa ni halogo tongano bini busuk tiprasa hin sinimungda tonglangno amo kuno dino phanaya takte buhuk song omo haike no chini tiprasa rok omoru haike khapani takte buhuk song angbo belai no struggle khai tongo ani youtube channel no grow khlainani bagui belai no norok ni support nango norok video naifano baksa subscribe khlaya subscribe khaino bisi bango subscribe khainani tapuk de tei like share khainani tapuk de tei norok video no sajagui tongkhang ke comment khai sadi like didi gatini bagi asuk nong kitung jotono no hambai।